je komunikacija sa prirodom. Pošto sam ja veći deo svog života provela družeći se sa prirodom, ja sam na taj način postala i deo prirode. Ako treba, ja ću biti kamen. Ako poželim, ja ću biti vetar. Biću more, reka, potok, planina. Ljiljana je iz svog Srijema u Dalmaciju i Hrvatsku donijela onaj osjećaj za lijepo, a mogu kazati da mi ovdje ljudi koji živimo često u svakodnevnom životu i ne primjećujemo tu ljepotu. A ona ima to svojstvo, tu osobinu svoju da to lijepo što vidi, što primjećuje oko sebe, nakon toga pretoči u stih, u rimu. To radi toliko dobro da je bila na nekim međunarodnim skupovima, a ujedno je uvrštena u hrvatsku antologiju haiku poezije. U suhozidu šišarka čuva rosu sivom kamenu. Na vrhu brda ogolelo drveće češlja oblake. Setno more ko široka pustinja sna, pesak suza. Tu sam se ja poistovetila sa morem. More može da bude tužno za mene, može da bude srećno. Ono isto osjeća kao i čovjek. Prema tome, doživjeti more na puno načina, to je biti i sam more. Rođena u Novom Sadu, odrastala u sremskom selu Pavlovci na padinama Fruške gore. Kasnije se preselila u Rumu. Evo, našla sam se na jednom viseru Mediterana u Šibenskom arhipelagu i polako sam počela istraživati ove prekrasne otoke. Jedan najudaljeniji otok u Šibenskom arhipelagu, to je otok Žirje. On me je fascinirao po njegovoj divljini, ajde da kažem. Nema puno ljudi koji ovdje žive. Dopada mi se za istraživanje, a to je ono što moje pisanje, stihovanje čini vrlo uspješnim. Fotografijom istražujem detalje na ovom otoku, istražujem uvale. Svakogodišnja doba pruža nešto novo, nešto interesantno, nešto što neko ko živi ovdje, on to ne vidi. Preko pokojnog rođaka Roka sonet je došao do mene, a ti si to preuzela sada od mene. Izgleda da ćeš ti nastaviti istim stopama kao što ja nastavljam slijediti svoga rođaka u duhu soneta. Jer sonet je jedna najljepša stvar na svijetu u duhu poezije. Slažem se, volim sonet, ali pošto si ti sonetista, bilo bi previše dvoje nas da pišemo sonete. Što sam napisala sonet i posebno na Čakavici, to je zato što sam željela da pokažem da znam i ja isto i da sam nešto i ja naučila za ovih 10 godina od kako živim ovdje. Ti si meni kajno lišće gori, ti si meni kajno rosa cvitu, ti si meni kajno zvizda zori, moja želja u dalekom svitu. Ti si meni i na siki blizu, svitlo spasa u škurom tunelu. Ti si mene lit vidil nizu,
tajna žunja u rodnom ti selu. Ti si meni kajno vrilo srni, likar duše u jematne noći. Dojdi smahun, rame mi ogrni, grij me stišćuć i nakon ponoći. Ti si meni cvrkut majske zore, rujno vino iz Panonske gore. A, baš lipo, lipo. Lipo, da te poljubi za to. Hvala. Nisam mogla odoleti, a da ne spomenem bar Panonske gore, Dobre, što je asocijacija na moju Frušku goru. Ljubav ima pogled na sve puno više stvari i ja uživam s njom biti, sa njom sarađivati. Ona mi je kao bračni drug, ona mi je kao prijatelj, ona mi je kao jedan kolega po Peru. Tako da se to odnosi, s mene njom nikad bolje nisu i nadam se da će tako biti do kraja života. Čuješ li bol vetra? Hodaš kroz vreme i šakom stežeš komad magle. Ožiljke vremena prošlih miješ nadom plavih kišnica. I trn što ti srce zapleni, voliš. Magleni lepet vetra lepetom srca glasno kuca. Čuješ li bol vetra? Prolaznost ječi za tvojim hodom. Otok Žirje ima 15-ak pjesnika ili više žitelja nego zimi na otoku. A nositelj tog pjesničkog pokreta je naš vrli Ivan Dobra, a njegova životna družica Ljiljana sjajna nadopuna toj posebnoj vrsti čakavštine. Ljiljana je zapravo postala žirajka. Ako vam treba fotografija sa Žirja ili neki zgodan stih, ne morate Ivana zvati, možete zvati Ljiljanu. Tiho noći, moje zlato spava. To je pesma koju je napisao Zmaj Jovan Jovanović i možda je i on krivac što smo se Ivan i ja upoznali. Jer tako je počelo naše poznanstvo na jednom forumu ili portalu gdje sam ja objavljivala svoje pesme. Ivan je tamo bio urednik i on je mene ispravio da to nije pesma koju je napisao neki pesnik, nego da se to u Dalmaciji piva. I tako je nastao sukob među nama. Ja sam tvrdila jedno, on je drugo i tako da je naš prvi kontakt počeo sa nesporazumom i nesuglasicama. Kasnije, kad je on to sve proverio, ispostavilo se da sam ja u pravu, on se izvinuo i tako smo komunicirali kako ko živi i tada je Ivan poželeo i da se sretamo, isto prijateljski. I zatim je to desilo se u Šibeniku kad smo dogovorili da se tu sretnemo pred katolički Božić. Ja sam došla, susret se desio i eto nas sada zajedno. Sve je tako kao što ona kaže. Bilo je, uvijek se sjećamo onoga što je bilo i nećemo nikad to zaboraviti. I tada je opet prošla jedna godina i zaručili smo se, odnosno overili smo se. Baš tu preko puta katedrale Svetoga Jakova i na moj rođendan, da to ne zaboravimo. Tada smo se venčali. Tada smo se na sudu. Venčali. Pre 10 godina. Prije 10 godina, evo poslije smo te godine išli da se ženimo u crkvu Svete Marije na otoku Žirje.
Naučila sam šta je bura, naučila sam šta je jugo, dok kod mene ima Košave. I Sremsku ravnicu zamilila je sa morskom ravnicom, sa morom. I eto tako svoje Panonsko more pronašla sam u Dalmaciji. Zaista sam zavoljela Dalmaciju, ali nisam ni svoj Srem zaboravila. Ja ga posjećujem najmanje 2 puta godišnje, naravno sa Ivanom, i uvek mu volim pokazati mjesta koja sam ja voljela u detinjstvu, gdje sam najviše provodila vrijeme. Moju voljenu Frušku goru, moje selo na padinama Fruške gore i grad Rum. Ja nisam tamo, ne boravim ni ovdje, ja sam u sebi.